New Free, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ, kơmơi kiăng mơđung biă kơ tơlơi yet lĕ anai, sui păng bruă anai jing čơ lơ 13 anai. Pap ñe lơ 12. Anŭn tơlơi mơthưr kơmơi anai lĕ Yuan ñu hil biă mă Cộng sản Việt Nam. Ñu hil kơ bruă mơi mơdah hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn yơh ră anai kơmơi ƀuh, ră anai lĕ ñu tui ĕp, tui sem dlăng hlơi pơđung lĕ pơhiăp đĭ asăp, pơdah đĭ ƀuah tơ ñu, ñu či tui mă yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu dưi mơ̆ ñu ngă mĕt wa. Ñu dưi ngă ră anai kơt lĕ Việt Nam, ră anai lĕ tơlơi prăk kăk ñu lĕ ih ƀuh, ñu ƀơ̆ng prăk, ană mă prăk ană ƀuôn sang. Hlâo ñu rơmă pôl mơ̆ng Thái, ñu plư pô anai mă pô adih, ñu khŏm luč prăk kơ ñu dưi mă. Tơdah ñu ngă hơnai, ñu či soh mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng tơlơi đaŏ, yua kơt lĕ mơ̆ng ră anai lĕ rĭm čô kơ ană ƀuôn sang ta đuaĭ, yua ñu kiăng mơji, ta đuaĭ yua ñu kiăng pơrai ta ƀu brơi ta hơdip ôh. Yua anŭn mơi dŏ pơ Thái anai lĕ mơi mơđung asăp ruă ruê kơ tơlơi soh sat ñu. Anŭn hơnai ƀơi thế giới anai hơnai arăng čăp arăng tŭ ư pih păng bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi geh gal hăng tơlơi đaŏ, ƀu hmâo pô hlơi tŭ juă. Mơ̆ng tơlơi phiăn hiến pháp điều 24 Việt Nam ñu lĕ mơ̆n. Tự do tín ngưỡng, tất cả tôn giáo đều bình đẳng. Ƀu hmâo tôn giáo ƀơi ôh áp bức, ƀu hmâo tôn giáo ƀơi ôh vô tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih. Samơ̆ đối với Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng cái quyền con người, lợi dụng cái đảng, nhưng mà ép người dân này đi tôn giáo khác, ép tôn giáo khác đi tôn giáo khác anai yơh. Yua tơlơi anŭn mơ̆n mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai ruă ruê. Mơ̆ng tơlơi tuyên ngôn hmâo mơ̆n, mơ̆ng tơlơi hơdip ñu iâu quyền con người anŭn. Tất cả mọi người ñu iâu sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi tự do mơ̆n. Ñu ƀu hmâo brơi tự do samơ̆ ta kơ. Anŭn lu ñu lĕ anai kơ tơlơi tôn giáo anai. Tự do tín ngưỡng, tin hoặc không tin, không ai ép buộc. Anŭn yơh. Anŭn hơnai ană ƀuôn sang đaŏ tui yơh samơ̆ dŏ huĭ mơ̆n. Huĭ hĭ đaŏ tŭ, đaŏ tŭ hmâo tơlơi đaŏ, đaŏ tlaih ƀu thâo, tlaih ƀu thâo. Đaŏ tui mơ̆ Yuan brơi, Yuan lĕ đaŏ yang sat đaŏ tui mơ̆, đaŏ yang ia đaŏ tui mơ̆ kơ đaŏ yơh. Anŭn mơ̆ng Hội đồng Thế giới anai, anŭn nhân quyền tôn giáo anai, arăng hơnai lĕ arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu mă bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi đaŏ, lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn kơ kal ană mơnuih lĕ mơ̆n. Yua dah pih păng bruă hơdră, kơ ñu mă bruă arăng ñu thâo prai đôč. Ñu mă tơpul đaŏ ta anai năm plư čar rơngiao, mă ană ƀuôn sang ta ƀun năm plư prăk čar Mi ƀơ̆ng tơ ñu. Ñu mă prăk arăng djru anai mơ̆n, ñu mă tŭ juă tơpul đaŏ. Ñu mă prăk arăng plư anai mơ̆n, djai kơ ană ƀuôn sang. Anŭn tơlơi akŏ ñu čih lĕ hiư̆m pă ñu čih, ñu iâu tự do tôn giáo và quyền con người là những giá trị cơ bản, ñu iâu được thừa nhận rộng rãi trên thế giới. Anŭn tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm dih ră anai lĕ mơ̆ng tar ƀar lŏn ala arăng brơi tơlơi rơngai. Ƀu djơ̆ tui hăng Đảng Cộng sản ôh. Ih ƀuh yơh, yua tơlơi anŭn ñu lĕ anai các quyền này được ghi nhận trong nhiều năm. Ñu iâu phiên quốc tế, ñu iâu wơ̆t kơ tơlơi ñu iâu ngôn luận nhân quyền và công ước quốc tế và các quyền dân sự và chính trị. Ih ƀuh. Arăng hmâo tự do čar arăng. Samơ̆ đối với Việt Nam ñu lợi dụng luật, lật luật. Lợi dụng luật mơ̆n lật luật. Ƀu hmâo kơ tơlơi phiăn anŭn ôh. Tơlơi ñu nao pơdah ƀơi arăng hiam biă mă, mơ̆ng hiến pháp ƀơi ñu. Tự do tín ngưỡng, tin hoặc không tin, theo hoặc không theo, không ai buộc. Bình đẳng ñu lĕ. Samơ̆ đối với Việt Nam hơnai, hiện tại hơnai, ứng xử kơ người dân hơnai hmâo bình đẳng mơ̆n? Hmâo tự do mơ̆n? Hmâo ngôn luận mơ̆n? Ƀu hmâo, mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo. Tự do biểu tình hmâo mơ̆n? Tự do meeting hmâo mơ̆n? Tự do tôn giáo hmâo djăp djang, samơ̆ tơlơi bruă ñu ngă ană ƀuôn sang ƀu hmâo tui ôh či. Tự do, tự do samơ̆ tơlơi hră mơar trong giấy tờ thôi. Đất đai mơsĕ mơ̆n. Anŭn ñu lĕ anai pih păng bruă hơdră ta ƀuh về các quyền dân sự và chính trị. Tuy nhiên, tại Việt Nam, nhiều số tổ chức quốc tế và các nhà hoạt động cho rằng vẫn tồn tại những vấn đề liên quan đến việc hạn chế quyền tự do tôn giáo và các quyền cơ bản khác. Dŏ nanao, tơlơi ñu ngă sat thâo ƀing. Samơ̆ dŏ nanao yua hơget ñu ƀu thâo pĕ ôh. Tơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang ham sống sợ chết. Anŭn tơlơi dưi ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi, ƀu djơ̆ mơ̆ng Prăng, mơ̆ng dih ôh, tơlơi dưi ană ƀuôn sang ta. Mă mơ̆ng thŭn 2001 ñu rŭng pơmă hă anai. Ñu hơdôm tơlơi đaŏ mơ̆ng blung kah mơ̆ng tơlơi đaŏ hiư̆m pă. 96, 97. Ƀing đaŏ Công giáo kah mơ̆ đaŏ Tin Lành plei rŏng pơkah. Anih kring kâo anai, kring kâo, pơkŏn kâo ƀu thâo. Kring pô ƀing đaŏ Công giáo ñu phak, ñu đaŏ kơ Prăng. Tơ hmâo thŭn 2001 anai pă. Ƀing lu mơnuih đaŏ Tin Lành. Đaŏ Tin Lành hiư̆m pă, ñu lĕ đaŏ kơ Mi. Yua hơget ñu lĕ đaŏ Công giáo đaŏ kơ Prăng, yua hiư̆m pă ñu lĕ đaŏ Tin Lành đaŏ kơ Mi. Yua dah Tin Lành Mi brơi. Công giáo Prăng biă. Samơ̆ tơlơi đaŏ anai yơh jing ƀuh klă đah thâo. Cộng sản anai, ñu nao ñu hŭt mă, ñu ƀu čĕ ñu găn abih, hă anai. Anŭn ñu lĕ đaŏ kơ Công giáo, đaŏ kơ Prăng. Hă anai ñu brơi lĕ tự do tôn giáo, tự do mơ̆ng anŭn lĕ tự do tín ngưỡng. Tự do lập hội, tự do ngôn luận, mơ̆ng thông tin ñu hmâo ơi. Samơ̆ abih bang bruă tự do trong giấy tờ, tự do mơ̆ng miệng nói đôč, samơ̆ thực tế bruă ngă hmâo ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn, tơlơi anai abih bang bruă hơdră ta ƀuh. Trước hết ñu lĕ và tự do tôn giáo, Việt Nam có nhiều tôn giáo khác nhau như Phật giáo, Công giáo, Tin Lành, Cao Đài, Hòa Hảo và nhiều tín ngưỡng chống đối với chính quyền. Anŭn ñu lĕ chống đối chính quyền, yua lĕ abih bang bruă tơlơi đaŏ, lu tơlơi đaŏ. Samơ̆ chống yua hơget nguyên nhân lý do. Tôn giáo chỉ theo đảng, tôn giáo ở Việt Nam không theo Chúa. Yua anŭn arăng găn, arăng ƀu kiăng ôh, mrô sa kơ ană ƀôn sang ta ƀuh yơh. Yua anŭn rĭm thŭn arăng iâu, arăng rĭm blan rĭm thŭn 6 tháng, định kỳ arăng nao iâu kơ ñu, ra luật, để luật brơi ñu pơdah kơ bruă ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền, thực thi kơ bộ luật tôn giáo ở Việt Nam thực thi hay chưa. Laih dơ̆ng kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih hmâo rơngai čă ka. Sŏ đôč ñu ngeo hmâo ih ka. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ ană ƀôn sang rơngai ka. Arăng rà soát nanao từng ngày, từng giờ, từng tháng, kơ bruă tơlơi bộ luật anai. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu thâo ôh, ôh mơi anai ƀu đaŏ kơ anai, kơ Yuan ta mơ̆ Yuan pap brơi wĕ, kơnuk kơna đaŏ, kơnuk kơna ƀơi ta kơ tui kơnuk kơna anŭn. Kơnuk kơna ñu ƀu thâo đaŏ Ơi Adai ôh. Kơnuk kơna djă lĕ, kơnuk kơna Ơi Adai mơ̆ brơi ñu wai lăng. Ơi Adai ngă brơi kơnuk kơna wai lăng lĕ kiăng mă ƀing sat. Pơrai ƀing djai mơnuih anai. Pơrai ƀing dlŏp, tơlơi dlŏp anai. Samơ̆ đơ̆ng kơ chính quyền cộng sản lợi dụng luật Đức Chúa Trời nó áp đảo người dân không theo Chúa, lại theo đảng. Ih ƀuh. Yua anŭn hă anai, lu mơnuih mơ̆ng thế giới anai lăng lên án kơ bruă Cộng sản Việt Nam. Tơlơi ñu thực thi kơ bộ luật anai. Yua anŭn kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi lŏn ala. Ñu iâu mặc dù, ñu iâu hiến pháp Việt Nam quy định công dân có quyền tự do tín ngưỡng và tôn giáo, nhưng trên thực tế, hoạt động của các tổ chức tôn giáo thường phải đăng ký và chịu sự quản lý của nhà nước. Pơ tự do tín ngưỡng, tin hoặc không tin, theo hoặc không theo. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu brơi ană ƀôn sang ký kết tơ ñu lăm. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Tơdah ta nao glăm mơ̆ng tơlơi phiăn ta ƀuh lu pơmă mơ̆ng tơlơi kơ đảng cộng sản anai. Yua hơget tơm nhiệm kỳ lĕ đảng cộng sản ñu Việt Nam ñu tồn tại. Đàn áp về tôn giáo, đàn áp về nhân quyền. Tồn tại từ dân mà ra. Dân không lên án này, dân không chống đối này. Anŭn ñu phát triển nanao yơh. Kơ nao djai ană ƀôn sang djai anai. Chỉ kơ tơlơi hô một miệng đôč. Hlơi một miệng ană ƀôn sang ta anai hiao ha čô ur, ha čô lăng, ha čô nao, ha čô mă hĭ. Tơdah ta tơgŭ ta hŏ dua boh plơi ha čô arăng ngă nao. 10 boh čô tơgŭ. Ha boh sang rơmă lŏn, ha boh plơi mơ̆ tơgŭ nao ñu tui mă. Ñu tui mă sang ta kơt. Yua tơlơi anŭn abih bang bruă ayŏng adơi met wa. Brơi ta thâo pơñen. Yua tơlơi phiăn. Ñu yap anai, bên cạnh đó, một số báo cáo của các tổ chức quốc tế cũng đề cập đến việc một số cá nhân hoặc nhóm tôn giáo bị theo dõi, hạn chế hoạt động, bị xử lý khi tổ chức do các sinh hoạt tôn giáo không được công nhận ở Việt Nam. Nguyên nhân lý do tôn giáo Việt Nam không chấp nhận. Lý do là tôn giáo đó không theo về đảng. Tôn giáo đó là theo Chúa. Nhưng tôn giáo nào theo Đảng, tôn giáo đó là không có ép buộc, tôn giáo đó cho tự do. Yua anŭn tơlơi đaŏ ƀơi. Ƀu hmâo tự do ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, tơlơi đaŏ anŭn là tui Đảng Cộng sản. Tơlơi đaŏ ƀơi. Cộng sản ghét, cộng sản bỏ, cộng sản chửi, cộng sản muốn bắt, xâm hại. Anŭn lĕ tôn giáo anŭn theo Chúa. Yua anŭn mông anai mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ abih bang met wa ƀing ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi mơdah anai hlâo abih mông laih, kơ tơlơi yet lĕ ƀu thâo abih ôh, kơ tơlơi arăng chỉ trích, arăng đặt câu hỏi chính quyền Việt Nam anai. Kơkuh bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing sĭt lăng.